Non malom karbiang longle penang an news channel along ake joy pen kirona sang BJP kalidet amat sang nang papi longle det pu Rosmi terang pipen akoi ke alamki ke ahokali Rosmi terang pike ration card amat si ave lasi card ka via joksi ki pipon pe pusi kedam tang phai kuni ni phai kebarni Agustin Hanse pen lamklar chi pipon Kedam tang phai kuni ni phai ner kebarni rongpang bong along kido alem salong ake joy pen kiduk kela gara tuma phan ake joy pen sang kiron pona hut inud Rosmi terang pia phan sang ki pipon pedet walam penajok penang an hur chodurlo Halapu dilar Osuk Roya hin pesegame minority board chairman Agustin Hanse si nangke pa pilong le pusi akoi piponlo Bangso puta kedam tang phai kuni ni phai kebarni perangkia mai phapon si lamplar chi pipon Bangso hut minority board chairman Agustin Hanse kanin je pona tengke Rosmi terang pike ration card amat siabe laso joksi sang ki pipon pe athela ke ration card ke dotuma phan ansi sang pipon chodji Lasila puson thang bak belam pen akoi ki vana reda bangke chokche puji perangkia thengnu ninje pon Ini dari lam club mate ni puthot press meet tumpan ka chang nang kok bangke alamang la puhello kedam tang tarinat kep cyclone crazy surini the crazy rong pangbong alom iluk osuk roy dilar awai lam sangi pialong nili essay chairman pen nili stong dulu la pen nilu ko doctor tum dulu la pen dilar tum ta duthai lo la se halam sodim nili lam dulu je la ke kedam tang kada sang ibong lo setame kada sang card dulu tum bang sang ke long dun phore diti kismana tum kada le pin tum de borjosti pen kachu hang dun la som thai dun long lo la se nilang soni polo register check dun lo pen register long thai long lo amuk Rosmi terang pi wife of Rensing Tiso rong pangbong alangli ladak nil tumolong BPL long la pen AY long stame alangli card ave amase the bangsoni bangke card ave tum phan sang pi alangli bangke da borjusti se tamane sanglong nang ji amase ahoklo nilipulo je card ave tum ke dake sanglong dun de la se na card ave pot langso sang nang ipana pithek thei obangke nilihin pen pudak lo lasi ladak duthulang puthot meeting setting along nil tuma phan nong no ki bipon ta thek ponong lo je amuk nil tum 20 nong wathalang so nil tum local mele rupsing tarona phan stame alang le tum mai meeting lo amena ko hang pon la pen local mc sang pirina terang pia phanta along with Panta Nong no, the hand one. Lang hem pipen piercing tiso karbiang long life.